sitter riktigt, känner jag. Det är en sån jävla dag när det inte sitter riktigt. Jag känner att det är sån här konstig dag. Nu tar vi det då. Eventfilm 1-1. Vänta. Vad heter det? Come on, Bryce. There are a lot more important problems than Sri Lanka to worry about. Like what? Well, we have to end apartheid for one. And slow down the nuclear arms race. Stop terrorism and... The fuck are you doing? Are you professional or not? Do I? No, shut the fuck up. What? No! No! Don't shut me up. Why the fuck are you like this in the background? What the fuck is it with you? Can we ta lite bara så? What don't you fucking understand? Det är som en grej. Det är nästan för lätt. Det känns så här. You got any fucking idea about... Hey, it's fucking distracting having somebody like this behind Bryce. Give me a fucking answer. What don't you get about it? Hey, då. No, I don't need any fucking walking. He needs to stop walking. I ain't the one walking. Let's get Tom and put this back on. Let's go again. Green did it. Nej. Fan, jag glömde väska. Nej, vi ska inte ta en promenad. Håll inte på så. Ta din jävla...